Laithani tangsal horo kisa sok samung sitra khlainai rok bai Tipra Mothani adong Robi Debbarmani Bolero malkhung hor soksawi kwlangjakmani koktwma. Koksilsamungni yaksi BJP bodolni phaising patimung Mandai Bazar amchaio. A patimungno twi kwraksal sarigo MDC Jagadish Debbarmani twidulmung bai khlaijakha kaisa rally. Maramnai. Maramnai, maramnai. Ekai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tangsalo West Bengal o BJP hapang achukmani abono twino haste gwnangwi khlaijakha BJP ni bijoy misil. Abaikeno Mandai amchaio bo khlaijakmani BJP ni kaisa rally a horono Mandai amchaini Tipra Mothani adong Robi Debbarmani Bolero malkhung hor soksawi rwjakmani koktwma. Koksilsamungni yaksi BJP ni samung sitra khlainairokni phaising a patimungno twiwi belai kheno kha khamjakmani kok sakha malkhungni nokphang Robi Debbarma. To miya to gothona 1ta rogo wngkha na, hwnkhe ang to thujakno nogo no, nok bai ang bai nanglaijakno. Hwnba saimaya hor banti khai wngkha, hwnkhe kisa je police prosason je ayang duty tongnai rok borok ano phaiwi nogo sosa phaikha, sosama logi logi no ang sakha, ei nini gari sobini ei hor dangjak hinwi sai kwlangkha, pore borok phaikha, phai borok bo bwthar manliya hor, teibo mar wngkha, tei gana gini gari tongkha khe teibo sejong bai kheno tabuk oro gari duita, ani gana o gari duita tongo, o duita spot wngkha, ani gari to pura ses no ses, jara ei ani gari soknai. Jara violence khainai, bongno ang kaisa no kok sana muchungo. Borok jodi amtwi khe violence khai tong khe, khe chwng violence naiya. Jodi violence naikha khe, hinba tabuk Tipra Motha siring siring wng tongmani, khe tabuk jodi next time o jodi kebni nok, kebni gari jodi amtwi khe sokjago, kebni nok bokhokjago, khe abo Tipra Motha siring siring tonglak. Bono chwng je amtwi gothona khainai, bono no chwng naitugwi ma romnai, police prosason no chwng ma koinai, jeto amtwi rok gothona ta khaitho, je khaitongnai no bono dati dati khe naitugwi romnai ni bagwi ang police prosason. Tabo o gothona no le nwng sabno yaki sur ba sabno khaio tong ma tong, kuno personally na kuno party? Abo to party no ta bongni to romni miya baji soklaikha borok. Ayang Poschim Bongo borok BJP ko, BJP rokni vote paio rokni oro baji soklaikha. Hor porjonto soklaikha. Samoni yago longkhai to tei aswk ang to nokni nokhoya ko, 2 din kha nogo no kisa misa tuktaki kam khai tongmani. Tei borok baji soklaikha, nanglaikha, bike bai bwng bwng gurilaikha, tei to tei aswk wngkhana, gurilaikha na. Khe amtwi jaga rogo je gari tonma jaga amtwi khe hor phwnang kwlang thamani khe obo totally ang ekdom totally chajakya tongo. Tabuk oboni twi nwng tamo nai ba hapangni bwkhak twi ba hapangni bwkhak nai twi bum tamrok nai nini je gari. Hapangni bwkhak twi to ang to je nai mani ani gari to kunu kwrwi kha tabuk chini hapang tamo uansuk tongkha abo bo ang saimaya ko. Achukgwi kok salainai borok bai, borok jodi tamo bantwi aswk bisoi bongni yago no jate ani je khoti poron wngmani tabuk tamo bantwi khainai khaiya abo to bongni sago yaphajak. Tabuk nai mwthang bwkhak twi kaham dusi, si dusi no siniwi romna rok bomo hai rok. Abo to borok to jeska phano dusi no phapat arrest no ma khainai. To chino to khaiya kwrwi, arrest khaiya kwrwi bono sasi rwto, sasi rwno bono amtwi bhobishoto tai sikha manani wngkho. Jeto bono ekdom kwrak khai sasti rwna bagwi ang police prosason koio. Nini omo twma gari tongmani? Ani obo wngkha Bolero N10. A patimungno twi kwrak salo Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok kaisa khadumani rally khlaikha manjakha. MDC Jagadish Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok patimungrokno twiwi kok sanani thangwi belai kheno selengjakmani kok sakha MDC Jagadish Debbarma. Media ni bisingtwi Mandai amchaini tei Tripura hasteni joto kosong tongnai Tiprasa takhuk bukhuk, Tripura ni joto bosongni Tripura basi rokno tini thangnai horni 1:30, 1:45 jorao khoroksa Tipra Mothani warriors Robi Debbarmani khub dami gari, kaham gari petrol bai sokajakkha. Abo BJP party ni je miscreants rok, duskritikari rok, borok no khaio. Chini ekta wngkha tongo, dharona tongo. Chwng obono twiwi sorkarni proshasonni thani, police proshasonni thani chwng tabuk oro kaisa FIR khaikha. FIR o chwng particular khoroksa khoroknwini bumungbo chwng mention khaijak. Chwng ain no nijini yago naiya, police proshashan bongni bisingtwi norok dakti dakti khe amtwi samung sitra tangnairokno ainni raida twiwi borokno arrest khai sasti rwnani wngthung. Sasti mamani yagulo hwnkhe ulo kebo phano tai samung sitra tangnani bwkha phaiglak hwnwi chwng tini salaikha. Mandai PS ni OC bo kok rwkha, chwng tini ni simi o Mandai hati o je somosto bini subida tongmani investigation khai tongo hwnwi sao. Investigation khaiwi kunu clue da man abo borok nai tongo. Hwnkhe chwngbo sakha 48 ghonta ni bisingo norok kaisa clue naiwi investigation khaiwi asol je miscreants bono norok tisaina hari arrest khaiwi aini bebosta nadi. Wngya khai Tipra Motha Mandai amchai chwng teibo kotor movement khainani baidhyo wngnai. Chwng tini to Boro babuno sakha, nangkha khe chwng jotokhon porjonto mo miscreants rokno police ni aini bebosta twi romwi sasti riya hwnkhe Mandai hati abono chwng indefinite ni kaisa strike khaimano elakani santini bagwi. Thinango tai kebo phano amtwi khoroksa borok phano mal mata nosto ta wngthung. Elaka basini bagwino chwng oro police proshasonno request khai tongo, jodi 48 ghonta ni bisingo khoroksa khoroknwi phano miscreants no romwi sastini line romya khe chwng teibo kotor movement khaimano. Jeta chini Tipra Mothani block president samani obo haino chwng ulo chini tamo decision tong abo chwng saklainai. Aboni logi logino MDC Jagadish Debbarma saktharmung rwkha amchaini tong kwchangno swbainani chaitokha hinkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai Tipra Motha hwnwi. Khainai. Ma khainai, ma khainai. Jani jani khai bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eke choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Eke choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Ini hothane chini Tipra Mothani kormi Rabi Debbarma naki gari no sokna dari dari chini takai greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Jara dusi khainai no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 24 ghonta ni bising greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Greptar khaiya khe taibo kotor choba cholinai. Cholinai, cholinai. Greptar khaiya khe taibo choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Greptar khaiya khe taibo choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Mandaini simi Molini kokthum, Chini Khorang.